Subscribe ka·bo Raksam TV channel-ko, aro ua kantirong dakgipakoba sikdepbo, gital video-ko notification man·sona gita. Sakantikon rimchaksoa iangni gitalgipa Raksam TV channel-ona. Anga bang·a dingtang dingtang skiani video-rangko ra·baenga. Da·alni video-de uan ong·gen, phone battery cha·abo ba phone hang ong·ako adita settings-chi re·angenba na·simangni apps-rangko check ka·e, adita save ka·e jakkalna gita man·gen. Iani gimin anga video-ko tariatenga. Je manderangan ma·sikujachim na·simang video-ko bon·e nibo, unode na·song ma·sina gita man·gen. Ma·sigiparangna ong·ja indiba ma·sigijagiparangnasa video-ko anga tariatenga. Hai maikai phone battery ba phone hang ong·ako adita settings-chi na·simangni apps install ka·giminko check ka·e jakkalenba save ka·na gita man·a. Iani gimin anga video-ko mesokatenga, na·simang video-ko bon·e nibomo. Unon ma·sina gita man·gen. Da·o anga na·simangni settings-ko click ka·atenga. Settings-ko click ka·ani ja·mano ua nikengamo installed apps, installed apps donga. Installed apps-ko na·simang click ka·bo. Uno na·simang jerangkon Play Store-rangniko apps-rangko install ka·e jakkalachimo uarangko na·simang check ka·bo. Ia WhatsApp, skanggipa na·simangna WhatsApp-ko anga mesokatenga. WhatsApp-ko nibo, unon uano nikengamo uano. Angade auto start-ko off ka·e jakkala. Uako indike on ka·ama, off ka·ama na·song check ka·bo. Ian indike green nakata ong·ode on mo. Uko na·simangni apps-o off ong·a, on ong·a ong·ode uko off ka·e jakkalbomo. Unon na·simangni apps-rang running ong·jawa. Jerangkon an·ching WhatsApp-rang kal·enga, Facebook-rang kal·engani chanchibo, na·simang uko off ka·e donatjokmo, kal·jajok. Data-koba off ka·jok. Indiba ia auto start-ko on ka·e jakkala ong·ode na·simangni apps-rang bilongin running ong·e dongengani a·sel na·simangni battery-rang cha·a. Aro ua na·simangni phone-rangba hang ong·a. RAM chongiparangde bilongin hang ong·sranga. Uako an·ching auto start ma off ong·ama uako check ka·emna setting-o check ka·e na·simangba jakkalbo unode na·simang adita save ka·e jakkalna gita man·gen. Iako dake battery cha·janide anga aganatjaenga indiba na·simang phone gital ra·aoni na·simang uako check ka·e jakkalronga ong·ode na·simangna maming dakeba bilsi 2 bilsi 3-rangna kingking na·songni battery nosto ong·jawa. Anga bilsisa batangaha phone ra·aoni indiba ra·chengaonin maming dakeba angni battery nosto ong·jamo. Iani gimin anga video-ko tariatenga. Ian mingsa na·simang phone, na·simangni battery-ko save ka·e jakkalani gimin ong·gen. Aro phone-rang hang ong·jamo, iarangko na·simang save ka·e jakkalna gita man·gen. Da·o uno mingsa mesokatgen anga. Iano ua force stop ka·na nanggipa dongani, iakoba na·song dike force stop ka·e jakkalbo. Da·ode force stop nakatjahabamo. Indakeba na·song force stop ka·na gita man·gen. Da·ode ia YouTube-koba na·song force stop ka·bomo iano. Force stop ka·e jakkalbo indakemina na·song apps-rangko check ka·e, check ka·emna force stop ka·e jakkalbo. Badiako na·a jakkala batenga, badiako Play Store-niko download ka·a, iarangko sandemna na·song force stop ka·e jakkalbo. Iarangba auto off ong·a, angade off ka·e dona, iakoba na·song off ka·e jakkalbo. Na·simang indake jakkalanichi na·simangni phone hang ong·arangko ba battery cha·arangniko save ka·na gita man·gen. Uano anga adita mesokata, na·simang angni video adita skidapani ong·naba donga, ong·janaba donga. Na·simang je manderangan ma·sikujachim na·simangnasan anga video-ko tariatenga. Nisoenggipa sakantikon mitela, da·alni video-de uasan, re·baenggipa video-ko niangskana, sakantikon mitela.